Stenne. Andri. Ma tean, et sulle pokker meeldib. Oi, mulle meeldib väga pokker. Tuletab kohe meelde, kuidas mängisin Jakusas pokkerit ja sen kogu aeg vihaseks, kui keegi nagu panuseid testis, siis me ei saa nagu talle jätta viimast seda. Okay. Viimast sõna ja siis testin ka alati, isegi kui mul ei olnud kaart selleks. Ehk siis sinu pokkeri kogemus on läbi erinevate mänguliste variatsioonide selle? Eelkõige, jah. Kas tahad öelda, et sa väiksene jäänd oma sentides koolis ilma, sest et matemaatikat oskavad inimesed võtsid su käest pokkeris selle raha ära või? Ei, kas just seda? Nii dramaatiliselt okay. Mu pokkerimängud tõenäoliselt ei siis ma võibolla saan aru, miks mulle see ei meeldi. See on palatra. See on roguelike light tech building, mis iganes sandr on, kus sinu eesmärgiks on koostada pokkeri käsi ja saada selle eest võimalikult palju punkte. Playdays heakene küll võtame selle näiteks nii, mis me see on into wildcard. Mulle meeldib võtta siit. Nagu ma saan aru, tegemist on ühe inimese poolt tehtud mänguga ja ta on müünud nüüdseks rohkem kui miljon eksemplari. Hästi palju, jah. Okei. Nii, lähme järgis. See on lahe, kuidas 2024 aasta on üllatuste aasta. Mm-hmm. Ja üks nendest üllatustest on vaieldamatult see mäng, mida praegu Sten väga oskuslikult kahte paari. Ei ole oskuslikult, ma oleks saanud Flashi sealt, nii et... Flash on nüüd... Natuke parem asi. Nii, oota. Mis asi see Flash on? Viis samasugust kaarti. Okay. Sama meist, aga viskame siis need ära. Ei, oota. Sul on seal ka päris palju. Mul on 4 ja 4. Ei tea, viskame siis ristid ära poogen. Vaatame, mis me saame. Siit vasakult küljalt näed, et mitu kät sul on mängida, palju sa saad kaarte vahetada või ära visata tähendab ja siis uuse asemel sa saada. Parem 8, 7, 6, 5, 4 piu. Hästi lihtne, esimeste tundi jooksul tegin hästi palju seda viga, et viskasin käest ära selle kaardi, mis ma mängida tahtsin ja mängisin seda kaarti, seda kätt, mida ma ära tahtsin visata. Sa ka mängid seda Steam Decki peal? Mängin seda Steam Decki peal. Okay. Mul on sama teema, et ma aegalt enne magaminekut võtan selle kätte ja siis ongi see, et su kaks nuppu lähevad sassi oma vahele, siis hakkad nagu olulisi kaarte ära viskama. See ekraan nüüd, mis meil siin ees on, on iga roundi vahel olev või noh, blindi vahel olev pool kus sa saad osta jokkereid, mis siis on nagu sellised permanentsed raundi ajal permanentsed muutujad või noh, tegelikult kõik on nagu mängu jooksul ehk siis annavad mingeid kordajaid juurde ja võimalust raha teenida ja siis saad tavalisi mängukaarte osta ja siis saad osta veel mingid ekstra erilisi kaarte ja see on hästi palju erinevaid viise, kuidas nagu enda punktisummat kasvatada ja see ongi oluline, et sa teeksid seda. Ja põhimõtteliselt siis see rooglike element tuleneb sellest, et sa saad järgmisesse mängu, kus sa saad pähe, saad kaasa võtta siis oma nöelda need lahti mängitud jokkerid, mida saad siis uuesti omal ostma hakata või siis raha. Ja siin on muidugi see teema, siin on nüüd see iga see anti, kaheks antit on kokku, jään praegu võlgu, kuidas eesti keeles oleks, aga koosneb nagu kolmest blindist on, üks on nagu siis small blind, big blind ja siis on lõpus on see nii-öelda boss. Ja siis bossid tavaliselt toovad endaga kaasa mingid konkreetsed reeglid, siin näiteks viskab igakord sult kaks kaarti käest ära, kui sa oled mänginud välja midagi. Nii, eks siis see esimese bossiga sa sellest pikka mängu teha ei saa, siis sa võid aletama kaartidest ilma jääda. Jah, mul ei ole midagi asemel ka panna siin, joh, see on kuidagi võits eriti nutunud seis, ühesõnaga riskime suva, lähme minema ja vaata, mis ta, okei. Ja siis üks taktika, mis ma lugesin, on ka see, et sa saad näiteks mängida mingisugust kombinatsiooni, on ju, aga siis sinna saad näiteks panna alati kas siis neljanda või viienda kaardi juurde, mida siis tegelikult ei arvestata selles kombinatsioonis. Ja. Et see on ka võimalus, kuidas kaartidest lahti saada. Ja, et tavaliselt sa oled arvinud, et sa pead käid nagu viis kaarte välja, aga siin saad panna just selle, mis sul nagu vastavalt on. Et kui sul on paar, siis käid kaks või siis käid viis tükki. Ma siin vahepeal tegin ka seda, kus juures. Nii, jälle ei ole head. Vaatame tegelikult teeme seda trikki. Esimese bossi alistamiseks siis on vaja saada 600 punkti ja sul on hetkel 300. Nii.
sealt tuleb natukene kordajaid ka, sellepärast, et mul on ässad ja see jokker mängib ässade peale. Mm-hmm. Sealt tuli päris korralikult punktisummat. Ja võit. On... Ja võit tuli. Nii. Vaatame kaugel, me sellega jõuame muidugi. Sai tehtud. See on selles mõttes on lahe, et sul on nagu võetud mingisugune peaaegu kõigile tuttav kontseptsioon ja ehitatud siis sinna peale läbi nende punktisummade ja jokkerite ja muutujate siis nii-öelda uus mäng. Võtame siis tavalisi kaarte, vaatame, mis siin on. See on tõesti väga hea. Nii, see annab natuke boonust juurde, kui ta käes on. Palju sama nagu neid mängu ajal ka igasuguseid kombinatsioone arendanud oled, näiteks sa oled 2x2 paari ja annab sulle rohkem punkte ja mingit sõksid? Ma olen selline mängija, et ma vajutan kõigepealt nupud ära ja siis hakkan mõtlema, et tegelikult ei oleks võib-olla pidanud tegema nii. Okay. Kas ma tahan seda? Eks siis päris pokkeri lauvas sa oled kõige parem vastane, et sa kõige lihtsalt või raha käest ära. Võib-olla tõesti. No ma ütlesin ka sulle, kuidas ma mängin videomängudes. Jakusas oli viimati niimoodi, et lihtsalt ei suuda olla mitte. Paneme lihtsalt need kolm praegu. Siin on muidugi see teema ka, et sa saad... panna esimeseks, sa saad nagu nende kaartide järjekorda muuta näiteks, noh, niimoodi ja siis mängid nad välja niimoodi vastavalt vajadusele. Mul oli näiteks selline korda ja, või noh, selline jokker, mis kordas esimest mängitud kaarti ja siis samal ajal on laual veel mingid muud jokkerid, mis mõjutavad teistsuguse asju, et sul on... iga südame eest nagu veel mingi kordaja peale ja siis kui sa paned südame esimeseks, siis ta paneb nagu retsilt neid kordajaid peale, et okay. Nagu kõik need boonused mängib korraga ära, aga siis kuidas? Tavaliselt on see teema, et ma käin välja ja siis vaatan, ah okei, okay, ma oleks võinud selle esimeseks panna. Kuidas sa seda kaartide järjekorda muutsis? See on see asja, mida mina näiteks vajutad valid selle või noh, hoiad all seda valimisnuppe ja siis panetad vastavad karvad. Okei, oma mängukogemusel ma veel niisuguste asjade nii pole jõudnud. Issand, jumal, ma ei teagi, mida. Oota, tegelikult need on, lähme väikse selle peale, vaatame, äkki saab siuks asja. No jah. Ei, kuus on muud. Joppen puh, aga siis me võime juba siit otsast võtta neid. Discard. Veel üks on veel anda ja ta ei andnud meil seda. Noh, siis läheme kohe paari. Võin need ka välja käia. Ei, seda ei või. 9-8. Ei! Tasime veel käia. Võt, see ongi see probleem. Miks seda mängu ei tohi öösiti mängida? Nüüd sul on 2-2. Ja, käime siis selle välja. Võib ka nii. 210. Noh, õnneks on käsi välja käia ja näe, siit antakse väike maja. Mm-hmm. Nii et natukene päästab mäng ka. Mul seda mängu mängides oli raskus ja nende ingliskeelsete mõistetega, eks siis põhimõtteliselt ma pidi kõrval Google lahti olema, kus ma siis googeldan kogu aeg, et kui ma tahan midagi nagu leveldada, et okei, paaridest ja nendest ma saan aru, on ja, aga mis need Royal Flushid ja kõik see teema on, et ei ole ilmselt piisavalt palju mänginud pokkerit. Siin peaks kuskil peaks olema see info ka mingi nupol, aga ma ei hakka otsima praegu, sest ma nii kui nii tea. Nii, võtame selle juurde, siis on meil siin järgmine round lihtsalt, sest rohkem raha pole. See annab nüüd chipi juurde. Nii, kas me tahame? Kas on mingisugust kas need, seda raha parmimismängega oled sa vahele teinud? Mis mõttes? Noh, sa ju saad ju raha, saad sa võtta uute mängu kaasa või ei saa või? Okei, rahastad ka ilma või? Ja kõik on ikka selline... Siis on nagu see päris korralik roguelike. Okei, vahet ei ole, siis käime need välja suva. Millegi pärast ma arvasin, et raha saab ka kaasa võtta, aga... Ei ole mingit sukkest tuksus siin midagi. 480, heakene küll. Nüüd ta siis tuleb, no muidugi. Viskame... teid minema. Läheme selle peale, et tuleb üks poti, tuleb mitu potit. Sinu jätame siia. Play hand. Miks seda 8 praegu mingit? Sellepärast, et ta annab mulle 1,5 multi juurde, kui ta kätte jääb. Ah, okei. Okay. Nüüd pani piu, nägid. Okei. See on strateegia, mida ma actually suutsin meelde jätta ja mängida. Muidu ma oleks küll esimese raksuga selle kohe kuskil üles visanud.
ma nüüd salvestusel eelneval päeval mängisin kaks mängu kõige viimase bossini ja siis seal sain kaks korda ka pähe. Street on... Miks üks viimase bossini mängimine? Ma ei tea, ma ei ole nagu väga mõõtnud. 15-20-30 minti? 20 äkki? Okei, no siis ta sarnaneb juba jah selle igasuguse... Vampire Survivalsid ja siukestel mängu. Seda küll jah, aga ma mõtlesin ka kusjuures selle peale, aga Vampire Survivalsiga vahe on see, et seda mängides, palatrot mängides ei teki sellist tunnet, et kaua veel. Nagu ta, need raundid lähevad võrdlemisi ruttu. Kas meil on midagi koguda? Samas tahaks tervitada Märt Koiki, see on ju siuke Märt Koigilik mäng, kus siis saad korraks pausile panna ja ise siis mäng. Ja. Täpselt nii. See teeb esigi pausile, paneme lihtsalt paned käest ära. Jah, täpselt, sul nagu juhtu midagi sellest. Nii, tõin üks why not, see pole paha. Face down, nii. Siin on need. Face down siis on see, et sa ei tea enne, mis seal all on, kui sa välja mängi. Suva, siis ma teen tavaliselt niimoodi. Vahel on ka selline, oi näe, kaks paari, selline mäng, kus ta paneb kohe esimese raundiga kõik niimoodi selili. Ja siis ma tavaliselt lükkan ka lihtsalt. Aga selleks peab ka hästi. Jah, laki pera vahel. Siin oli tõesti täiesti suva, kas on mängin selle välja või mitte. Selle ühe jokk või poisi. Erilise poisi. Nii, 11. Reroll boss, seda me nii kuni taha. 3. Oh, ei viitsi. Contains an ace and a straight. Ei viitsi seda ka. Ei avalda mulle muljet need kaardid. Mõnikord veab jokkeritega, mõnikord ei vea üldse. Klaasid mulle väga ei meeldi. Võtan veel ühe selle hoopis. Klaasi kaardid, nagu see oli kirjas ka, et sul on üks neljast võimalus, et see läheb peale kasutamist katki, nii et miks ma peaksin seda tahtma. Nii, ei viitsi mõelda. Siin ei olnud vist ka ühtegi flashi võimalust. Ei olnud, väga hea. See on muidugi hea näha seda siis, kui sa oled just kaardid välja käinud. Tavaliselt siis märkadki. Vaatad, ooo, kaks paari ja siis tuleb, ooo, siit oleks saanud kõige parema kombinatsiooni üldse välja tõmmata. 6, 5, 4, 3, 2. Kõna. Piu. Meeldib, kui ei pea mõtlema. Lihtsalt läheb. Ja siin nüüd tuleb kõik ka kohe. On tunda, et sa oled seda mängu rohkem minust mänginud, sest minul ilmselt juba siin sellel hetkel oleks natuke raskusi. Ma olen kuskil 30 tundi äkki mänginud seda praeguseks. Võiks ju võit olla, aga noh, mis sa teed? Öeldakse, kellele vea kaardimängus, sellel vea teistes mängudes. Okei, võtame selle näiteks, ma ei tea, äkki saab. Just for the fun of it, mis me siit saame Street Clash, ei ole mõtet. Vana siis mulle Tree of Kind äkki. Street Clashi võimalus on ikka nii pisike, seega me ei hakka isegi investeerima sinna. Jätame natuke seemed ka. Big Blind, 10, that's about it. Oh, nevermind, leidsin. Sina, tõmake uttu. Ja muidugi sa ei anna mulle mitte shitagi. Teeme ringi peal. Noh. Ai, leidsin, jah. Õige. Väga hea. Palju sa meile annad? 80, 70. Mis asi sina olid üldse? Ah, flash. No, noed. Osad jokkerid ju muutuvad ka vastavalt sellele mängule. Just ongi see, et ala üks annab selle ruutu kord, mingid kord ajate, teine annab risti kord. See on hästi palju huvitavaid neid muutujaid. Tõesti nii... 9 oleks vaja. Viskame teid ära siis. Ja sa ei taht mulle midagi anda. Väga ei taht olla ja midagi anda. 8 annab. Suva. Okei. Fuck, maks võid need 6 ja 2 sealt ära visata. Mõtetu hoida. Aga no kui tuleb lõpp, siis tuleb lõpp, mida teha. Nii, teie minge. Nüüd koos. 20. Nii, ja pane veel natuke.
tonn 200. Siit tõenäoliselt. No, kaardiga praegu. Pea 200 punkti saada näske. Ei ole ju seda ka, see ka viskume teid kõik ära. Ei tähendab, käime välja selle ühe paari. Mm. Jaa, oh, you saved my ass, Flash. Arvad, saatsid või? Natukene, siin peaks kordaid olema vähemalt. Nii, piuh, 80 juurde, piuh, 50 juurde. Napilt, jah. Tuli ära. Kena. Tuli ära. Nii, palju sa mulle rahjanad? Mitte eriti palju, no. Neli dollarit. Sina oled jätkuvalt mõtetu pahv. Sarkoin. Äkki siin on midagi head. Nii. See mind ei huvita. See mind ka ei huvita. No siis... Võtame sinu ja siis kasutame sind niimoodi. Miks sa selle kõige väiksem ütlesid? Sellepärast, et ma reeglina kasutan suuremaid kaarte, kui vähegi võimalik. Ja see jätab mulle, kui ta on nagu raundi lõpus, siis ta on okay. Asju. Nii et 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 6, 7, let's go! See võtab mult raha ära, lahe. Aitäh! Õnneks siis raha miinusesse minna ei saa. Just, juba on miinuses. Et sealt läheb veel rohkem miinusesse. Ja siis sa pead tagasi tulema sealt. Okei. Okay. Oh, palju õnne meile. Siit ei ole midagi võtta. Käime ühe paari välja. Bum, bum. Jah, õige, sõta praegu. No, vahetele nii kui nii oleks nüüd ära visand. Lõppkokkuks väga vahetele. Siia võib tõenäoliselt jääda ka see mäng. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Miinus 9. Korralikult ikka jääd rahast. Nagu mina päris pokkerit mängides. Vist ei tule. Vist ei tule. Vist ei tule siit midagi. Fucking full house. Aga sa oleks kümnesed. Okei, siis nii pidi. Vahetele. Võime teha siuksid asju ka. Kahjuks on see jäätise värk ka seal natukene kesine. Kuule, aga kui sul see ässade asi on, siis tegelikult on ju ja. Lootust. Ma ei tea, kas ta nii palju viskab. Lootus. Oi, miinus 19. Nii. Multit tuleb küll. Nii, vaata, mis ta veel... Veel midagi? Oi, plää. Kahju, et see run on suhteliselt pekkis nüüd seda sellel miinus 19. Kuidas sa seda raha oleksid päästa saanud? Kuidas sa raha oleksid päästa saanud? Ega seal ei olegi midagi väga. Okay. Doubles the money. Kahjuks pole midagi osta. Kurb. See oleks hea. Nii, mis meil on siin? Poiskad. 72, jah. Ma tean, kas me tahame. Oota, üks. Suva, siis mängime niimoodi. Vahetele. Brum, brum, brum. Okei, nüüd võib lõpp tulla. Oleks nüüd klassi panna, fuck. 1, 2, 3, 4. Lähme, viskame teid ära. Bum, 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 bum. Play hand. Nii, kumuta reisk. Vähe tuleb. 12.80 sinna, 15 sinna, siit natuke, sealt natukene. No jah, siis peab vist käima selle. Mõlemad need ära või, Jesus fuck. Oota nüüd, oot, mõtleme korra. Jätame selle poisi siis siia praegu. Pum, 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 pum. Nii, flashilt tuleb natukene seda korda, et sealt tuleb. 900. Blad.
viskame teid ära. Ohoo! Krette kõik. Teeme nii siis. No see võiks ju anda kui praegu hästi. Võiks, teoreetiliselt kindlasti. Nii. Piraki, põraki. No jah, andiski. See video lihtsalt ei lõppere. Miinus 11, okei. Okay. Kui on hea mänguga tegemist, siis tegelikult ei peagi lõppema. Üks jokker sai vahepeal tühjaks. See on jätkuvalt mitte midagi. Meil. Big blind. Nii, kas see on nüüd see round, kus saab otsa meie õnn? Paneme selle esimese laksakaga ära. Siis on meil... Mis see kuldne kaart tegi? Raha annab lõpus, kui see on käes. Aga ilmselgelt mitte piisavalt. Ja ma ei viitsi hoida ka seda praegu. Kui on võimalik nii. Nii, seal tuleb väike latakas, siis peaks olema teisest väike boonus. Aga mitte piisav. Kaks kilo. Kammurde veel käia. Kuus ja sul kaks. Mul on pigem mõistlik see panna, sest ässas saab seda rohkem kasu, kui ta on seal. Äkki me tahame ruutut jahtida. See ei taha mulle anda väga, jah. Teeme veel ühe roundi. No, aga üldse ei taha. Okei, viimane. Ja siis... Okei, nii. Let's go. Mis sinnaga see mäng Steamis saadaval oli? See on hea küsimus. Ta ei olnud kõige kallim. Mitte väga kallis. Mitte väga kallis kindlasti. Vistisid on nüüd palju sulle. Ja potisid on ka, aga kõik on täpselt nii palju, et mul pole midagi teha nendega. Nii et ainuke viimane võimalus on see ja siis aitäh. Aitäh, et vaatsite videot, sest mäng sai läbi, aga high score. No minu mänguga on raske mitte high score saada. Võt, selline on Palatro, mina väga soovitan, minu arust on hästi lahe. Mina soovitan ka nii palju, kui ma seda mänginud olen, ütlen, et tahaks rohkem. Näeme järgmine video, tšau. Tšau.